بسم الله في ذا القصيد نورخ نظمي في ستارو، بسم الكريم بسر وجهه. شن رفيع خيال القول الناظم في شعاره، سر القول الله أكبر. في مديحك يا من رفع ربي قدره وختاره، أعطالك البرهان والنصر، أعطالك البرهان والنصر. وامر بالبركة تكون حرمي مينا ويزارو، الهيبة والعز والوقار، الهيبة والعز والوقار. صلى الله عليك يا الدر الساطع بنوارو، محمد يا طيب الذكر، محمد يا طيب الذكر. سبحان من عطاك زين باهي يعجب نضارو، من كون العالي بلا فخر. عطاك دين زكي يا صفي من مجد خيارو، تستاهل هذا وما كتر. نمدحك يا خاتم الرسالة يا سيد نصارو، جبحي بيك بلا جفا عمر، جبحي بيك بلا جفا عمر. ما كاين سؤال على هذه؟ ال paragraphe اللي بعده donc شويه tourner le montant تكلمنا عليه. Donc ال paragraphe 2.8، paragraphe 2.8 opérations sur les suites convergentes. Donc là on va faire des opérations sur les suites qui sont convergentes. Donc théoriquement. Donc on se donne, donc soit, quelles sont les hypothèses? Soit UN et GN, soit UN et GN, donc deux suites convergentes, deux suites convergentes. Deux suites convergentes, deux limites. Deux limites L et L', donc respectivement. Ça veut dire que la suite UN la suite UN, la limite respectivement il y a L, la suite VN, la limite il y a L'. Et K, un nombre réel, un nombre qui appartient à R. Alors, quels sont les résultats? Alors, petit a, la suite سموها هذه، سموها la suite somme. La suite UN plus VN. C'est-à-dire انطلاقا من deux suites نجم نركب une troisième suite تسمى la suite somme. العنصر العام تاعها، l'élément général تاعها est égal à la somme تاع les éléments تاع، par exemple 1 sur 1 la suite UN، la suite VN est égale à 1 sur N2، la suite somme هذه تسموها SN، donc elle est égale à 1 sur 1 plus 1 sur N2. Parce que العنصر العام تاعها la somme تاعها في زوج. Donc alors la suite هذه converge vers la limite n plus. Donc deux résultats, non seulement elle est convergente, deuxièmement la limite تاعها ثاني est égale à la somme تاع les limites. La limite تاع UN plus VN، la limite de UN plus limite تاع VN. بس لازم يكونوا les deux suites sont convergentes. لازم يكونوا convergentes. Deux. La suite هذه le terme général UN مضروبة في N، donc elle est convergente et elle converge vers la suite de l'élément L مضروب في L prime. La suite donc K fois la suite de terme général K fois UN, elle est convergente aussi et elle converge vers K fois L. Et enfin, le dernier résultat, 4. Si, 4, bien sûr, si, donc là, si Vn est différent de 0, quel que soit n, et si L' est différent de 0, maintenant la deuxième suite, لازم تكون على حطينا la condition باش نقدر ندير rapport UN divisé par VN، parce que يكونوا عندهم les termes, une infinité de termes تاع la suite هذه يكونوا égaux à 0، donc je peux pas faire le rapport UN، je peux pas, même pas, je peux pas l'utiliser. Alors la suite est UN divisé par VN، donc converge vers L divisé par L. Voilà, vous avez quatre résultats. La somme, on va dire la somme des limites, produit, on va dire le produit des limites, la multiplication d'un scalaire multiplié par, converge vers scalaire multiplié par la limite, ou la division d'un terme divisé, converge vers la division d'un limite. C'est ça. وش هي الفائدة من ال théorème هذا؟ Quelle est l'utilité تاع ال théorème هذا؟ À quoi sert ce théorème؟ سؤال قبل ما نديمونطروه، on va dire l'utilité تاع ال théorème هذا. À quoi sert ce théorème؟ Bien sûr, il est très difficile de démontrer qu'une suite compliquée كبيرة، démontrer qu'elle converge vers une limite. C'est difficile. Donc, je vous suite simple, خلاص باش تلقى 1 2 epsilon، donc vous allez voir في les exercices. Donc, إذا كان عندك une suite très compliquée، par exemple une suite terme تاعها يكتب par exemple هذا عندك حاجة هنا plus حاجة هنا et cetera divisé par عندك هنا l'élément moins et cetera plus et cetera حوايج هنا beaucoup de termes, la puissance, etc. Donc, واش دير؟ Qu'est-ce que tu fais؟ على حسب ال théorème هذا تقسمها، تقسم كيما les fonctions، كيما les limites تاع les fonctions، تقسم تيتودي هذا وحده وهذا وحده وهذا وحده وهذا وحده، chaque انت تعمل تقسيم. Bien sûr اذا كان عندك un sur n قاعد تقسمها من فوق ومن تحت، اعمل un وحده و un وحده، c'est pas la peine. Donc هنا اذا كان عندك des blocs, des suites صعاب l'étude تاعهم، donc tu vas la partager. ال théorème هذا bien sûr لازم هذوما les suites élémentaires كلهم يكونوا convergentes، لازم يكونوا convergentes. اذا كان عندك une forme indéterminée، tu peux pas appliquer ال théorème هذا، d'accord؟ لازم يكونوا les suites صغار اللي كومبوزو la suite تاعك، لازم يكونوا عندهم كلهم عندهم des limites. تعمل les limites تاع les suites صغار اللي باينين ومن بعد تعمل l'opération normale. Imagine جيت هنا 1 2 3 4 5، la suite تاعك la limite تاعها راح تكون L 1 plus L 2 divisé par L 3 moins L 4 plus L 5 directement. بشرط bien sûr لازم يكونوا les conditions تاع ال théorème يكونوا متحققين، surtout la condition اللي فيها ال rapport، لازم يكون la limite اللي تحت تكون تعرفها وتكون différente de zéro، تكون différente de zéro. Voilà، هذه هي الفائده. Donc هنا تعطينا des moyens راح نشوفوا بعد، vous allez voir après، vous allez voir اختلاف الشيء يختلف عن lycée، يعني ما عندكش les techniques تلقى بهم les limites. Nous allons voir في les chapitres الاخرين d'autres techniques تلقى بهم les limites تاع les suites. مش غير هذه، اللي ce qu'on appelle les équivalences. Donc تلقى به limite تاع suite، من بعد les deux l'opportunité aussi تلقى به limite تاع les fonctions، surtout تاع suite. عندي des outils، surtout limite تاع les fonctions. مش راح تقرا les équivalences، تعمل développement limitaire، شوف من بعد développement limitaire وتلقى به l'équivalence وتلقى به limite تاع fonction، تعاود الباك، تروح تعاود الباك تحطه في l'examen. ما يفهموش correcteur، ما يفهموش. Donc هذا لازم bien sûr كيما les équations، مثلا les équations second degré في ال troisième يديروا واش يديروا؟ باش يديروا les racines تاع l'équation، يديروا factorisation. ومن بعد في مرحلة واحدة اخرى يديروا discriminant تاع يقول نحل. Donc هنا كيف كيف nous allons voir بعد limite تاع les fonctions تقريبا. Donc عندنا des outils très puissants باش نحو بهم les formes indéterminées. Donc عندك une forme indéterminée، tu peux toujours تخلص منها la forme indéterminée وتلقى jusqu'à présent باش تعرفوا انتم باش تنحوا les formes indéterminées في les fonctions. انا ماشي، ما تعرفش النشر، تعرف النشر تاع ال terminale؟ درت النشر؟ حلو. نعم، la règle de l'Hôpital درتها؟ Non. في ال lycée. هذه الطريقة الوحيدة اللي يستعملوها هي la règle de l'Hôpital. اذا كان عندك f sur g تعمل f prime sur g prime، اذا كان عندها النهاية هي، donc النهاية تساوي limite تاع f sur g، parce que كي تعمل f prime sur g prime قادر تنحي l'indétermination تروح لك. Donc هذه اذا كان f prime sur g prime عندها نهايه، فان f sur g عندها نهايه، النهاية تاعها تساوي النهاية تاع f prime. هذه واحدة من الطرق اللي عندها، طرق plus puissantes. Donc la preuve تاع théorème، démonstration. Bon, ماشي راح démontrer ال théorème كامل، c'est pas la peine. Je vais démontrer par exemple démontrer A 1.1 point 1 مثلا point 3. Je vais démontrer point 1. On va démontrer le point 1. C'est-à-dire عندنا وش هي l'hypothèse تاعنا؟ Quelle est l'hypothèse؟ Donc عندنا UN UN، هذوك les hypothèses. Donc نكتب H les hypothèses. H معناها les hypothèses. عندنا UN converge vers L. Vn. Vn converge vers L prime. D'accord؟ Donc هنا équivalent par définition. Bon, les hypothèses donc, UN tend vers L, Vn tend vers L prime. Donc on n'a pas l'hypothèse par définition. أنا قلنا في هنا قلت لكم كملاحظة اللي قبل، لما هنا نمد epsilon quelconque، واش existe؟ Il existe n de epsilon tel que quel que soit n أكبر من n de epsilon، عندي UN moins L أقل من الإبسيلون. بصح كي نمد le même epsilon هنا، le même epsilon نمدو، il existe un indice واحد آخر. شفنا في la suite 1 sur n و 1 sur racine carrée de n، بالنسبة le même epsilon c'est pas le même n de epsilon، تبدل. في الأول يساوي 1 sur epsilon، الاخر يساوي 1 sur epsilon au carré. اذا كان حطيت 1 sur 1 2 يولي 1 sur racine carrée de epsilon. Donc كل suite، malgré عندنا deux limites différentes، كل suite لما تبدل le même epsilon، بالنسبة le epsilon le n تاعها يتبدل. Donc بالنسبة هنا je vais prendre epsilon sur 2 وهنا نهز epsilon sur، vous allez voir بعد انا نهز epsilon sur 2. Donc واش نقول هنا؟ Puisque عندي la limite موجوده، l'hypothèse موجوده. Donc هنا il existe n1 نسميه de epsilon sur 2، وهنا il existe مثلا n2 de epsilon sur 2. واش يدير في n1؟ عندي quel que soit n، اذا كان n plus grand que n1 de epsilon sur 2، bien sûr هذا epsilon sur 2 يدخل في l'inégalité على الداخل. Donc عندي valeur absolue de un moins L تكون اقل من epsilon sur 2، epsilon sur 2. وهنا اذا كان n pour tout n اكبر من n2 de epsilon sur 2، عندي Vn moins L prime اقل كيف كيف من epsilon sur 2. Donc هذا بالنسبة ل epsilon sur 2. Donc existe n 1، c'est un nombre entier، existe n 2 tel que la relation هذه نسميها مثلا étoile وهذه نسميها deux étoiles تكون متحققه. Étoile متحققه pour quel n؟ Pour tous les n qui sont supérieurs à n1 de epsilon sur 2. Deux étoiles متحققه pour tous les n qui sont supérieurs à n2 de epsilon sur 2. D'accord؟ Ce sont des nombres qui existent. Ce sont des nombres qui existent. Bon, عندي هنا شوفوا عندي n 1 x t. هذا c'est un nombre entier. وعندي aussi un autre entier n2. Ça dépend اللي حطيته اكثر منه mais يقدر يكون اقل منه. Donc ce sont deux entiers tels que يتحققوا. Peut-être ملاحظه اللي تكلمت عليها. Si je veux que étoile et deux étoiles يكونوا متحكمين في زوج. كيفاه نهز راح كاين un deux epsilon soit واحد منهم. نحب انا voilà max. Donc اذا كان هزيت la plus grande valeur تاعهم في زوج، اذا كان هزيت un اكبر من la plus grande des deux valeurs، je étoile تكون متحققه، deux étoiles aussi تكون متحققه. Donc هنا appelons, notons n de epsilon égale max de n1 l'epsilon sur 2, n2 maximum. Donc si n est supérieur à m de epsilon, qu'est-ce que ça implique? Ça implique que étoile est vrai, et aussi et deux étoiles. Donc, est vrai. Voilà, parce que si n est plus grand que n de epsilon, راح تكون en même temps أكبر من n1 et en même temps أكبر من n2، أكبر من n1. Donc l'étoile هذه متحققة، أكبر من n2، donc هذه متحققة. Donc في زوج متحققين. خلاص إذا كنت فهمتوا هذه المشكل تاعي فهم. Donc أنا qu'est-ce que je veux démontrer هنا؟ هذا عندي هذوما sont des hypothèses. أنا راني كتبت الشيء اللي نملكه، الشيء اللي عندي comme hypothèse، هذوما كل عندي، أنا عندي n2 عندي، ما كاين حتى مشكل. L عندي، L prime عندي، donc هذوما les hypothèses تاعي. Maintenant la conclusion, qu'est-ce que je vais démontrer? La limite de UN plus V. Je veux démontrer que limite de UN plus Vn égale L plus L. L plus L. Donc par définition, c'est quoi? Lorsque je me donne epsilon, qu'est-ce que je cherche? Existe-t-il un de un de epsilon. حوس عليها. Tel que واش يفيريفي un de epsilon؟ Si n est plus grand que n de epsilon, il faut que j'ai UN moins UN, هي la suite هي la somme UN plus Vn moins L plus L. L plus L, voilà, moins L plus L. لازم تكون هذه inférieur à inférieur à epsilon. ال choix تاع n de epsilon نحوس عليه هو كيف كتبته هنا، لازم max هنا effectivement في التحقيق. Donc بالنسبه ل epsilon positif donné, choisissons خيرو choisissons مين نختار choisissons n de epsilon يساوي max نتاع n1 de epsilon sur 2 n2 de epsilon sur 2. باش نوضح لكم هنا مثلا كلمه epsilon يساوي 0.01 واش نديروا بالابسيلون هذا؟ اولا نقسموا على زوج. D'accord؟ باش نديروا اول حاجه نقسموا على زوج. نقسموا على زوج par exemple نهز مثلا supposons نهز ابسيلون يساوي ببساطه نهز ابسيلون يساوي 2. Donc واش ندير؟ نهز epsilon prime يساوي 1. في ال un هذا puisque عندي la limite هذه تساوي L تساوي L prime ندير n 1 de quoi؟ واش هو 2 de 2 2 de 1 كي نلقى de 1 بعد نخدم به. ومن بعد كي نلقى n 1 de 1 c'est un nombre entier ونلقى n 2 de 1 c'est un nombre entier واش ندير؟ نهز le maximum تاعهم la plus grande valeur تاعهم هذيك هي اللي خيرها تساوي n de epsilon. هذوك l'entier اللي خير يساوي c'est-à-dire max de n1 de epsilon sur 2, n2 de epsilon sur 2. Vous allez voir على هذا الاختيار هذا. Pourquoi? Donc بالنسبة si n pour n, si n est supérieur à donc n supérieur à n de epsilon. واش قلنا؟ قلنا باللي alors ceci implique que n est plus grand que n1 de epsilon sur 2 et n est supérieur à n2 de epsilon sur 2. Ça implique 1, 1 متحقق. Donc, je vérifie. Valeur absolue de V1 moins L أقل من epsilon sur 2. Maintenant, ça implique que valeur absolue de V1 moins L prime est inférieur à epsilon sur 2. هذا كله حكي معك. درك أنا واش يهمني؟ يهمني بالنسبة ل n أكثر من n de epsilon هذه أقل من epsilon. D'accord؟ Je vais l'écrire. Ok, نكتب valeur absolue de هذه صحيحة بالنسبة لكل n UN plus V1 moins L. Plus L prime. تعمى في R، تعمى ضرب وش تساوي؟ تساوي، نكتبها بطريقة واحدة أخرى، تساوي UN moins L plus VN moins L prime. Voilà l'absolu تاع la somme de nombres réels est inférieur ou égal à la somme تاع c'est l'inégalité triangulaire. Exercice. Donc هذه elle est inférieure ou égale à valeur absolue de UN moins L plus valeur absolue de VN moins L. Si n est plus grand que n de epsilon, واش قلنا؟ Ça implique que UN moins L أقل من epsilon sur 2. مازالت مكتوب عنها. Donc هذه elle est inférieure à quoi؟ La première, elle est inférieure à quoi؟ Epsilon sur 2. Pour tout n qui est strictement supérieur à n de epsilon. والثانية VN moins plus, donc plus epsilon. Qui est égal à، ولا تفهم ولا خير epsilon، باش كي نعمل la somme تاعهم نلقى بالضبط epsilon. وجاو كون جات la somme تاعي فيها 3 éléments، في الاول واش نخير؟ خير epsilon sur 3، باش كي نعمل المجموعه تاعهم بالضبط epsilon. والعلاقه هذه تتحقق، هذه تتحقق pour quel n؟ Pour tous les n qui sont strictement supérieurs à max de n1, max de n1 et n2. Essentiel نلقى n، احنا كي نلقى n يهمني. Donc هذه مفهومه ولا لا؟ اللي فهمها c'est très bien، اللي ما فهمهاش c'est très grave. بسيطه، انا تولي très وصل الوقت؟ بالضبط؟ لا. Moins 5. Bon, ما كاين سؤال؟ Question؟ ان شاء الله la séance الجايه mardi. Chapitre. كملوا، لا نكملوا، مازال مازال مازال، كملوا مازال، نكملوا هذا، نكملوا. Bon, 2.8, paragraphe 2.8. De suite. Récurrent. Paragraphe 2.8, les suites récurrentes. C'est-à-dire ce sont les suites qui sont définies par récurrence. On va les définir par récurrence. 2.8.1. On a donné la définition نعاودها. Donc la définition déjà شفناها. Comme vous dites, les suites définies par récurrence, on les a déjà définies. Mais je refais encore. Donc qu'est-ce qu'on se donne؟ Les données وش هي؟ Donc soit f, une fonction définie dans un domaine D, c'est moi D de f dans F. Voilà. Donc on appelle suite récurrente, on appelle suite récurrente, on appelle suite récurrente, on dit suite récurrente ou bien suite définie par récurrence. Donc une suite, on appelle suite récurrente, une suite UN, une suite UN définie par ben une suite récurrente définie. Donc définie tout ça. Donc définie par la fonction, définie par premier terme. Donc c'est important. Le premier terme est très important. Donc défini par la donnée. Par la donnée de U0, donc qui appartient bien sûr à la définition de la fonction, et par la relation, et par La relation de récurrence, la relation de récurrence. UN plus 1 égale à F de. Bon, là, pour N égale 0, 1, 2, etc. Si vous mettez la relation N égale 0, vous allez obtenir U1. U1, pas U0. Vous allez obtenir U1. Quand on a N égale 0, tu vas obtenir U1 égale à F de U0. U0, on l'a connu, etc. etc. هذا التعريف تاع une suite récurrente. ولا on avait dit donc une condition, لازم يكون une condition donc تكون متحققه في la fonction هذه، faut une condition, faut imposer une condition باش تكون la suite تاعنا bien définie, sinon elle ne sera pas bien définie. واش قلنا؟ On démarre من U0, lorsqu'on démarre من U0 qui appartient au domaine de définition de la fonction f. Donc on a U1, donc il y a deux cas. Bon, on va calculer U1. U1 est égal à f de U0. Puisque U0 appartient au domaine de définition, donc on peut calculer f de U0. D'accord? Mais une fois calculé f de U0, tu n'es pas sûr de في DF. Donc f de U0, il y a deux cas. Donc, ou bien elle appartient à DF, ou bien elle n'appartient pas à DF. Si elle appartient à DF, donc on peut calculer f de U1, donc U2. Si elle n'appartient pas à DF, je ne peux pas calculer U2. مش غير U2. U2 ثاني, il faut calculer U2, يوقع نفس المشكل. Si U2 appartient à DF, supposons calculer. Donc si U2 appartient à DF, je peux calculer U3. Si elle n'appartient pas à DF, je ne peux pas calculer U3. Donc لازم المشكل هذا لازم تخلص منه une fois pour toutes. ما نبقاش انا كل itération donc ندير الحساب هذا ونشكك كاين. Donc لازم نحط une condition de démarrage. La condition اللي تضمنني que je peux m'assurer que je peux calculer UN quel que soit n. Donc la condition là, donc si ma fonction f, si f vérifie la condition suivante, quel que soit x, la condition, quel que soit x appartenant avec تنطلق عندك U appartient à DF, c'est-à-dire si x appartient à DF, alors l'image تاعها f de x appartient aussi à la condition. C'est ça? Pour tout x. Si x appartient à DF, alors l'image de x par f appartient aussi à. وهذه لازم تكون صحيحة pour tout élément qui appartient au domaine de définition. هذه نكتبوها en termes d'ensemble. الشيء هذا بالضبط كي نكتبوه في les ensembles، هذه c'est exactement, ça veut dire l'équivalent f de DF contenu محتوى في c'est la même chose بالضبط. عليك واش عليك باش قبل ما تحل المشكل تاع suite récurrente, la première des choses de faire, واش دير؟ Vérifie l'hypothèse. Donc تهز x في domaine définition, واش تشوف؟ تكالكولي f de x, x تهزو quelconque بصح تهز x quelconque في domaine définition ومن بعد تكالكولي f de x وتشوف est-ce que f de x يبقى في ال domaine définition ولا يخرج من ال domaine définition. كان يبقى في ال domaine définition, c'est très bien. كان يخرج, donc هنا c'est un problème, donc la suite تاعك n'est pas bien définie, d'accord? Donc هذه في les suites récurrentes لازم ديما تكون تحقق قبل ما نديرو اي حاجه في les exercices ولا في les problèmes. La première condition في les suites récurrentes à vérifier, il faut vérifier que quel que soit x appartenant à DF, il faut que l'image تاعها appartient aussi à DF. كيما قلت لكم هذه la condition n'est pas toujours réalisable. Pour les fonctions, il y a des fonctions où la condition est réalisable. Par exemple, نهز la fonction f définie من R. Donc il y a x qui correspond f de x égale x2. Dans la définition تاعها DF est égal à quoi? Égal à R. Ah, égal à R. Donc je vais prendre x qui appartient à R. Est-ce que f de x appartient à R? لا لا، حتى مشكلة. حتى مشكلة، مشكلة في R كامل، donc أنا aucun problème, d'accord? أنا داير هنا f de x est supérieur ou égal à 0, donc f de x. Ou il appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, il appartient à R. Donc, on a dit f de x est toujours supérieur ou égal à 0. Donc, il appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, il appartient à R. Donc, je n'ai aucun problème. C'est-à-dire qu'on a une suite, U0, donc U0 appartenant à R quelconque. Et je définis UN plus 1 égale UN au carré. D'accord? C'est égal à F de UN plus 1 est égal à UN au carré. نعرفها بالأخرى نعمل ال carré نتاعي. هذه هي حتى إشكال في il n'y a aucun problème dans la définition de la suite. Par contre, si je considère la fonction هذه f définie من dans R, qui a x fait correspondre f de x est égal au logarithme népérien de x, comme là. C'est-à-dire la suite تاعي نعرفها donc un plus 1 est égal à log de 1. Est-ce que la condition est حتى هنا في الكار je prends x, x appartient à 0 plus l'infini. Est-ce que ceci, une question, est-ce que ceci implique que f de x appartient aussi à 0 plus l'infini? Non, c'est pas vrai ça. C'est pas vrai. شوفوا مليح هذا. يكون هز x, si je prends x appartenant à 0, 1. Donc هنا واش يولي f de x؟ Inférieur à 0. Strictement inférieur à 0. في ال 1 يولي égal à 0. من بعد يولي positif. D'accord? Donc هنا pas vérifié. Donc هنا déjà bloqué. يكون تهز يكون démarrer, ça veut dire quoi? غير démarrer من U0 égale par exemple un nombre entre 0 et 1, démarrer de 1 demi par exemple. Déjà le f de U0 نجم calculer. كاش مشكلة؟ Je vais trouver un nombre qui est نجم calculer f de U0 négatif. بصح U2 ما نقدرش calculer. Parce que je vais calculer log تاع nombre qui est négatif. Donc, je ne peux pas. D'accord? Je ne peux pas. Il n'existe. Donc المشكلة هذا مش تاع بالك حتى في الدم بعد في je peux prendre واحد يقدر يقول لي je peux prendre U0 من 1 حتى plus l'infini, mais ممكن c'est possible. هذه étude نديروها en détail, مش راح نديروها درك باش نحسسكم برك هنا بلي donc هاو ال graphe تاع la fonction هذه اللي ما شافهاش هذه la fonction logarithme. Donc بنادم اللي égale 0 1, donc من بعد تعمل donc في la partie هذه كامله من 0 حتى 1, donc je prends n'importe quel x, f de x, il est négatif. Donc il est négatif. Donc il est négatif. Donc تحراو donc ديما في les suites récurrentes, il faut faire attention de toujours vérifier donc la condition elle est essentielle. Donc on va étudier donc, le but تاع donc هذه étude donc la définition دركا l'étude تاع la monotonie تاع les suites récurrentes. Donc quel cas? Alors قلنا هنا c'est clair, les propriétés de la suite UN يتاثروا donc راهين ils vont suivre les propriétés تاع واش؟ تاع f. Donc مش بصح ياثر f تاثر. Par exemple, كي ندرسوا la croissance ولا décroissance تاع la suite تاعنا UN, donc la croissance, vous allez voir في les théorèmes نشوفوهم, la croissance ولا décroissance تاع f اثر مباشره بصح ما تكفيش, ça suffit pas. مش كيما UN égale f de n شفناها قبل. UN égale مش récurrente, هذه définie explicitement شفناها قبل. Lorsque f croissante, UN croissante, f croissante, UN croissante, c'est pas la même chose. هنا c'est pas UN égale f de n, c'est UN plus 1 égale f de UN. هذه suite récurrente. On n'a pas ce résultat. تقدر تكون f croissante و la suite تاعنا تكون décroissante. تقدر تكون اذا كان la suite تاعنا décroissante, donc هنا ما نقدروش خلاص نستنتجوا, ما نقدروش نقولوا بلي UN croissante ولا décroissante. Donc déjà نلخص لكم la monotonie. Donc هنا 8 2 8 2. Donc étude. De la monotonie. زيد على paragraphe صغير 2 8 sous-paragraphe تاع 1 K ou F. طبعا كل حصه لازم نخرج واحد جزء. K ou F est زيد انت معك زيد انت تضحك روح تعال لا انت زيد معك هاي هاي ليه ليه اخرج اخرج اخرج. K ou F est croissant. بعد on va voir le K ou F est décroissant. Bon. Théorème. Donc soit une fonction définie de f dans et qui donne une suite récurrente. On la définit par récurrence. Définie par U0 appartenant à F et F de F. On suppose que F de D, F de DF est contenu في DF. Donc, نحطوا l'hypothèse هذه تكون مصحة. Donc on suppose que la fonction f est croissante. Croissante في l'ensemble des définitions تاعها في DF est croissante dans DF. Alors, on a deux résultats. ما عندناش هنا UN est croissante ولا directement la décroissante. Ça dépend de U1 comparé au U1 ou U0. Alors, petit a, si U1 est supérieur ou égal à U0. إذا كان U1 أكبر من U0, alors la suite U1 croissante. Deuxième cas est si U1 est inférieur ou égal à U0, alors U1 est décroissant. Donc, في الحالتين, donc, qu'est-ce que vous faites? Si vous avez une fonction f est croissante, واش ديروا؟ calculez terme واحد على suite U1 وتكومباريو U1 مع U0, c'est tout. إذا كان oui. Monsieur يكون يعودوا زوج خرايط متتالية مش عاود حدين متتالية مش الحد الثاني مش أكبر من الحد الأول. Par exemple I 3 ما تكونش أكبر من I 2. شكون اللي قال لك I 3؟ بعد شكون اللي قال لك I 3؟ تيقولوا لك أنت تفوت السنة الثانية ب 10 تجي تقول لهم أنا وش رايك 12 ما تكفيكمش 15 ما تكفيكمش. بس مسيو ما كناش نخدموا، كنا نديروا UN. معايا انا جديد دوك نديمونطري هذا، ما démontrer ça. Théorème théorème مش معناها démontrer U1 برك suite U1 يكفي comparer U1 و U0 ما تكالكوليش U2 و U3 ما تسحقوش U1 الاول عندك U0 calculer f de U0 دوك نديمونطري درك قدامك تشوفها بعينك. كان عندك حاجه غلطه، كان عندك حاجه غلطه في ال démonstration قولها لي درك. ناقش، نديسكوتو، نتناقشوا. كان صح، كان الراي تاعك صحيح، نبدلوه الراي هذا، نبدلوه. بصح هذا c'est un théorème. هنا واش نسحقوا؟ نسحقوا غير U 1. عندك U 0، نعطيها في l'appartient à D f، تكالكولي U 1، تكالكولي f de U 0. كاين زوج حالات لا ثالث لهما، deux cas، ما كاينش troisième cas: soit U 1 اكبر من U 0، اكبر ولا يساوي، soit U 1 اقل ولا يساوي من U 0. اذا كان U 1 اكبر ولا يساوي U 0، U 1 كرواسونت، حتى مشكله. اذا كان U 1 اقل من U 0، U 1 est décroissante. Oui. نلقاو U 1 égal U 0. كاين داخله. Constante. داخله. Donc هنا تنجم تقول، شوف هنا، لا، دوكا نشوف، on va voir si U 1 supérieur égal 0، parce que constante هي داخله في كرواسونت، داخله في décroissante، في زوز، فهمت؟ بصح نلقى U 1 égal U 0. انا est-ce que نجم نقولوا strictement croissante ولا؟ دوك نديرو démonstration، نشوف، on va faire la démonstration. انطلاقا من la démonstration on va voir, d'accord? دوك نشوف، مفهوم؟ C'est tout. Donc هنا la comparaison دار مع، déjà نحضر لكم من درك، si f، c'est-à-dire لما f croissante، باش نقدروا نلخصوها ال a وال b، كيف نلخصوها؟ La suite elle est monotone, sûr, elle est monotone, soit croissante soit décroissante، واحده منهم على حسب الاشاره تاع U 1 و U 0، الاشاره تاع U 1 et U 0, d'accord? Bon, la preuve est سهله، la preuve elle est très simple. On va démontrer. Je te vois, preuve. Bon, هنا كل واحد كاين plus نكتبو. Bon. On va voir, elle sera strictement croissante. Elle sera strictement décroissante. On va le voir pour la démonstration. La suite تاعنا, elle sera strictement croissante et elle sera strictement décroissante. Elle est strictement inférieure. On va voir. Je vous la démonstration. Qu'est-ce qu'on veut démontrer? Donc là, كما تحبوا، donc عندنا donc l'hypothèse تاعنا، l'hypothèse وش هي؟ L'hypothèse هي اش هي؟ F. On suppose que la fonction t est strictement croissante. Suppose هنا ثاني بلي f est strictement croissant. Strictement croissant. Donc هنا نزيد f est croissant. نزيد l'hypothèse هذه، f est strictement, comme ça نكونوا plus précis, bien précis, est strictement croissant. Si U1 est strictement supérieur à U0, alors UN est strictement croissant. Ça نكونوا clair. Est strictement croissant. Bon, واش حاب démontrer? Qu'est-ce que je démontre? Donc on suppose كان الاول. Donc عندي U1 strictement supérieur à U0. Donc deux hypothèses. Et je vais démontrer, donc, عندي l'hypothèse et